Waalaikumsalam. Bersyukur kepada Allah, salawat salam kepada Rasulullah SAW. Hukum Islam pada dasarnya hanya terbagi dua. Ada hukum Islam kedua, ada namanya usul, ada namanya furu'. Ada hukum yang disebut dengan usul. Arti usul ini akal, tidak boleh diganggu-ganggu, dan di sini tidak menerima mazhab. Ada dia berbahasa ini, dia berbahasa ini. Apa yang dimaksud dengan hukum usul? Hukum usul adalah yang berkaitan dengan akidah. Imam Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki tak pernah selisih sedikit pun dalam masalah akidah. Jadi itulah kalau Imam Hanafi, Allah ada juga Imam Hanafi dua orang ini. Karena dalam akidah tidak ada masalah. Satu harus berdoa dan menang tauhid. Tauhidnya artinya apa? Wahdatul wahidut tauhidah. Satu. Jadi utama dalam tauhid ini maksudnya tauhid itu. Dan contoh mazhab tauhid. Mujassima, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Ibn Syiah, Wahabi, Mutasyabilah. Letak mazhab tauhid. Tapi ada yang tidak sampai dulu. Karena dia sudah membuat berani berbeda pendapat dengan seluruh ulama. Begitu keluarga ulama yang kayu bantah mungkin agak kecil betul. Tapi keluarga ulama seluruh dunia dibantah sampai itu. Nanti ijma. Ijma itu kesepakatan ulama. Hukum Islam itu kan Quran, hadis kan nak bantah. Dia cahaya khilaf ini. Quran, hadis kan selesai. Kemudian ada hukum-hukum yang lahir di akhir zaman dan hukum itu tidak ada dalam ayat, tidak ada dalam hadis. Maka datanglah ulama mengeluarkan fatwa, bukan pendapat ya, fatwa. Dan fatwa ini banyak bentuknya. Ada fatwa yang disebut dengan ijma, ada fatwa yang disebut dengan qaul, ada fatwa yang disebut dengan qiyas. Apa arti ijma? Ijma artinya kalau bahasa Indonesia kesepakatan ulama. Ketika dikatakan kesepakatan ulama, dalam otak kita langsung berkata, oh berarti Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki datang duduk tepat, kemudian dibicarakan masalah hukumnya sehingga lahirlah satu hukum. Ini bukan ijma. Kalian ijma, baik salah-salah. Yang Nabi mufakat duduk tepat-tepat. Ijma itu bahkan lembaga ijma' nya bukan mufakat ulama artinya, tapi sepakat ulama. Beda sepakat dengan mufakat. Menyepakat hanya mungkin duduk tepat. Menyepakat harus duduk untuk melahirkan sebuah keputusan. Ya, itu beda ya. Bahkan lembaga ulama hantar mufakat. Karena ulama itu beda-beda zamannya. Ulama yang paling tua itu adalah Imam Hanafi. Imam Syafi'i dia mengenai mi. Kita dapat Imam Hanafi mengenai mi dia. Imam Ghazali, kamu meninggal Imam Syafi'i baru lahir kan. Di mana bekas Mekah. Imam Nawawi tinggal lahir kan. Kamu meninggal Imam Syafi'i di mana bekas tempat. Arti kesepakatan ulama atau ijma' ulama artinya adalah Imam Syafi'i mengeluarkan pendapat, Imam Maliki mengeluarkan pendapat pada zamannya masing-masing.
Imam Hanafi ni Haji Pak Jamun kat dia berbeza dapat apa? Lam sama bidang. Setelah dikumpulkan ternyata sama pendapat mereka. Itulah disebut ijma. Itu dah lagi kecil ngadu molek orang minum. Itu dah lagi kecil apa? Molek orang minum. Hanya pegang saya. Kebetulan kita hidup di kami juga apa? Hidup dapat tiga dua mana juga apa? Hidup tadu itu juga apa? Hidup dua muda juga apa? Lam rapatnya sama-sama kedudukan molek orang minum. Makanya itu dah ijma kecil. Kan berarti awaknya pakat bantu kecil lah untuk pergi apa pendapat kan? Tak salah. Lagi jadi keliru dia. Angkat ada dengar ijma ulama, sepakatan ulama, sangkang dah debut dapat ada. Hai kalau nak ambil dulu saya UI kita mana. Kalau nak urus yang dapat silakan gitu. Kalau nak kan. Jadi usul itu ijma ulama. Tidak ada ulama yang berani khilaf dalam masalah tauhid atau usul. Tauhid, akidah itu garis miring usul, akal, hukum. Hanya khilafiyah hanya lanjutkan menurut mazhab Hanafi wa Allah tikul Allah. Mazhab Syafi'i wa belah Allah. Lanjutkan. Lagi bertiga ni. Dua tambah dua, dua tambah dua apa? Dua tangan. Hanya dua ni. Yang hukum pasti ya. Kalau hukum dia menurut lah. Beda dengan bangunan. Menurut tu tiang agak lain ke. Oh, bila masjid dua tingkat, pegak kot meter you, tidak tu apa dia tengok. Yang dia menurut. Sebab anda pasti hukum ni. Yang kedua, ada yang namanya furu'. Furu' itu boleh khilaf, boleh berbeza pendapat dalam masalah itu. Contohnya fikih. Maka hukum fikih dia disebut dalam ilmu agama dengan ilmu furu'. Furu'nya cabang arti jui dan cabang bagai kan ya. Nawawi, Nawawi. Tapi menyoku ada cerita liu. Kecuali itu bab bunyi dia ada. Dia payah lupa ingat baca kalangan. Kalau kita yang hukum banyak agama Islam, tapi dasar hukum Islam tidak faham apa. Ya, kita furu'. Maka kalau ada sebuah aliran yang tauhidnya berselisih dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, karena berfikir dia pasti sesat. Kalau berfikir ada apa gimana? Lo tauhid aja kena sabar ayat. Tu tidak ya. Ada apa ada ulama. Yang nak membuka hati Allah ke 20 tadi. Nah, orang juga minta lagi Allahnya nah jangan Allah bilangnya. Kan lagi tauhid yang selamanya kaya fahami, janganlah percaya oleh. Kenapa jamak tidak baik dengan Abu Ma'udin bagi dia dia ada percaya. Jika betul kat ego tunjuk serta. Sebaliknya kalau ada yang berbeza dalam masalah fikih, tidak boleh kita silapkan. Karena fikih menerima perbedaan. Nah kunut, nah ngaji mulut. Nah takut pakai bulu, nak pakai pen. Hanya diambil dalam agama hanya karena perselisihan di dalam bidang fikih. Itulah ya. Dan kita ini nanti usul, kemudian yang terakhir furu'a. Mayat tak bahas malamnya pun, ya ada kamu tahu ya. Bak usul ada kamu, bak furu' ada kamu. Maka amanah pengajian lagi dulu. Hanya haji protes lah kata-kata. Ada kamu tahu. Di dalam bak motivasi, menyemangati. Allah Tuhan sembahyang berjamaah, lihat sedekah, adab suami isteri, adab ikut masuk masjid. Jadi mangat tak kata menurut masalah hadis Rasulullah. Ibadah dia hampir mentah hadis Nabi. Sudah mentah. Dia tentu minta selamat, dia tunggu kita ni. Contoh dia, dalam tu. Dia tak sebut tauhid dalam tu dia. Dia tak sebut fikih dalam tu dia. Tak sebut fikih NU. Ada jejak awak Muhammadiyah.
Apa good kita fikir Muhammadiyah. Nak baca ulama dia. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syahidat ummatun minal umam. Apabila bersaksi 40 orang umatku, kata Rasulullah. Umatku 40 orang bersaksi. Ajazallahu ta'ala syahadatum. Maka Allah terima persaksian mereka. Walaupun ada betul. Nanti kalau ambil duduk cuba-cuba. Tanya anak takkanlah ni cuba-cuba. Padahal tanya tu. Yang tak jawab kan otomatis yang tak kuih dia yang ada tu pakai fikir. Dan kemudian gimana dengan cuba-cuba juga ada. Nah, ada. Maka dalam pandangan Allah anaknya dicatat sebagai orang hana cuba-cuba. Lagi adik, dia hadirnya berkenaan dengan jenazah. Makanya baik putih mayang mayat, dia kata umur betul. Nyerek tapi kumpul dalam kakak. Dia pun dalam kakak. Ini orang ikut fikir apa tu ada doa. Menantu orang titit ada tu kan bukan salah ke. Dalam artian ada lagi ya, bukan lagi yang dia agak dia pokok kedua juga. Bek tak buru-buru lah dalam bayang. Bek tak lagi. Karena syarat solat Jumat adalah di dalam waktu zuhur. Yang namanya waktu zuhur jam 1 sampai jam 3. Tidak betul dia pada Jumat tadi. Lagi yang nikah lagi. Memang bertugas bek selang waktu antara ijab dan kabul. Kan berarti yang utama nak ini galak kan. Saya nikahkan anak saya Fatimah binti Ismail dengan anda Tengku Munawar binti Tengku Ibrahim dengan jelamin 7 Mayan. Apa? Kan lagi apa tu ni? Ungkap-ungkap dilintu bangunnya tak tipi pun aja. Tak. Nah, tu lagi dia kata ada pahala. Dilintu berempat oh nampak dia kata dia pulang. Igaknya bukan anak tu dari Isha sampai buah payah tu. Tengok tak tinggal pegang ke lompat anak. Ini ke lompat. Kita juga kita lompat. Ini jadi gelitur juga kita nak tak tinggal. Ya telah ada apa-apa. Tak ada kan. Ini termasuk kesalahan dalam adat saya. Memang dipegang dalam kitab. Wala bainahuma faslun. Tidak boleh ada jeda antara ijab dan kabul. Maksud jeda yang membatalkan, bukan jeda sementara. Kita kena faham dulu. Bukan tadi. Lun nikah adik ulun tuan Fatimah binti Ismail dengan jata wahai Ahmad Munawar binti Ibrahim dengan jelamin 7 mayat umur. Tunai. Bismillah, alhamdulillah kalau terima nikah Fatimah. Jekan bismillah Allah. Dalam kitab wasarihu kunna sarahan jamila dengan kitab jekan ayatnya. Baiklah ni antak terlalu kenapa enggak? Untung nak fikiran. Lagi nanti masalah jenazah memang nah hadis yang pegang. Baik putih jenazah. Tapi kan berarti tak balak-balak you tumpah you Allahu Akbar kan. Ya, urut minimal betul doh. Tiba kira apa tapak urut betul doh. Watai di mana? Makanya ni watai mai kata kamu pergi baru tapak urut. Tuhan dia. Watai mai dengan mana orang pegang you. Kah lagi yo, kah bek lemong doh. Kita tahu. Umat kau. Dengar dia pun dia tahu. Kalau dia anak mana ada umat ada kan nyambut ni. Tak ada hukum tak kalau dia. Telefon juga kami hati habu dulu dikirim akan terima putlo kami bukan putlo jupe nak dapat telefon kita. Ada halo ni. Nah, ada halo. Saya tahu dah dia boleh tu. Kalau dia orang kata dulu kali mau kan enggak. Ya Allah. Una cium dah nombor. Kau guna lebih.
Jadi lagi luar nak berbiji dia. Oh, jadi hanya dah bagi pandangan. Jadi bapa-bapa ibu-ibu yang luar melihatkan lagi aku. Perlu doa. Apabila lu sembahyang, katanya mbak awak sembahyang, dia dah praktek ni untuk habis, bawa dia praktek. Permayatnya God Tuhana. God. Yang terugah awalnya. Ya hadis Nabi. Dia pegang di Allah dengan orang kiamat. Wahai ambalun, lun terima persaksian awak kah. Walaupun lun tu tepu yang tubuh ni yang ada tepu lewat Allah. Dia pegang di Allah lagi. Walaupun menyokot seandainya kata tepu yang tubuh ni mungkin awak kah hantar pun kerja juga. Tapi kaji nak lupa pun lun juga abang. Kejadian yang Nabi berpegang di tengah Nabi berjawab. Yang cerita awak Nabi ni. Jadi 3 hari kepada tengah Lampung. Dipasang listrik dalam Lampung. Ijok Lampung bayar awak ni jompe. Di Lampung dia fikir awak PLN ni. Padahal dia awak nak kalau ada ni belum Lampung. Jok kabel pasang bakal listrik. Kajukan mengatur bank. Macam dulu tsunami ya ke menghadap kan ni dah. Tingkat cerita mengatur buah rumah dia ada dipasang listrik lagi secara ilegal, tidak izin dari PLN. Kan mampir kan. Dia orang pun kamu tahu turun ada listrik. Tiga tahun pasang listrik mau turun dari lagi enggak juga. Tinggal mengambil tu dia ambil itu dia. Dia saya tiba. Tak mau rumah mau turun dia. Tutup apa juga. Memati dia ni. Oh mati tanya dari ibu. Tiba baiknya God Tuhana. Dia orang pun. Hana. Dia punya nak buat kan baik tanya Allah. Baik tanya untuk itu Hana boleh dah. Yang mana kita? Ya Allah. Allah. Jadi sunnah hanya tanya. God Tuhana. Berkelora bila sah bila dia tabah sah dia 30 meter pada bulan dikurung berarti tabah dikurung 2 meter 2 dah berarti dikurung 18 dah 18 dah 18 berarti pada dua wujud dia berarti kedua gede naik peluru dah enggak dia botak nyo naik peluru dia agak banyak macam tu dia juga 50 dah. Ni wabuk tahapnya menyundam untuk mayat-mayat. Kaji kamu dah. Mau menyumbang tabuk tahap baik mula-mula ini saya nak mayat. Tak ada cara dia tak tidur tak. Minimal turun dia cara daripada persaksian jamaah. Yang penting ibu-ibu wasit makna baik wasit tuan dan orang muda. Yang tawik tegur dia juga hanya makan juga baik. Yang penting wasitnya menyumbang mak baik sembahyang. Menyumbang tu anak daya tu logo. Anak daya ada. Jadi anak muda beli gaya mak, kami dah ada daya. Cok betul-betul tempolat kita beli daya. Muda betul. Pen-pen tinggal baik waktu kita. Yang pakai baik cok. Tajuk tinggal turun sembahyang ke mak, mampu lebih tak tahu. Munyut di peluru berarti baru mau terbaik. Berarti menyebut peluru 5 kali put baru wajah dia terlalu. Nyala TM yang pen wajah ni. Khusus kurun sembahyang kemak ni. Qiyam ni. Nyal wasit yang betul ke agama, kedua di akhirat dan ke masalah dunia mana. Ingat tak? Ladungnya anak berat tak semana mak dia ni. Ilmu mak dia. Pada tu dah sembahyang lepas tak sembahyang betul. Anak dia betul. Kali kena najis. Astagfirullah. Lebih penting kat sembahyang tu mayat daripada kat mana mayat. Di mana orang lain lah. Dia sembahyang hanya di awal ni lebih berapa? Yang pagi dahulu. Dulu ada cara sembahyang mayat. Sehingga orang tanya mati itu orang dari mobil.
Idza shalla ahadukum, apabila solat salah seorang di antara kalian, solat sunnah fajar, falyastaji' ala jambihil aiman, maka berbaringlah menghadap ke kanan. Jadi itu kita. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin. Ya Tuhan. Allahumma rabba Jibril. Allahumma. Yuk sama-sama. Allahumma rabba Jibril Rabba Jibril wa Mikail wa Mikail wa Israfil wa Israfil wa Muhammadin. wa Muhammadin Ajirni minanna. ajirni minanna. Ya Tuhan. Tidak ampun dosa. Berbaring setelah salat sunnah fajar. Minta kakak kita sudah pagi dulu. Kita salat fajar. Kau jadi kita berdua ada tak kita dalam dua kita berdua. Kita salat fajar, kita pagi ya. Mau juga ada kita kita saja. Kita ayo pada fajar sudah pagi dulu. Itu dia berbaring dia. Kita kalau itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin ajirni minanna. Lebihlah gak grup WA bapak-bapak cokkan ni. Nanti belum kirim doa-doa. Bapak-bapak khusus, ibu khusus. Biasa bu, biasa dakwah ibu bapak-bapak. Cik kena bapak-bapak ngaji, ustaz, aku doa je kat rumah di Petim ke Madu. Haji tu ada ibu, biar je ustaz, bahaya tak? Habis dengan orang ni. Idza shalla ahadukum, apabila solat salah seorang di antara kalian, fa'adasa kemudian batal, falyumsik ala afihi summa liyusarif, maka peganglah hidungnya. Maka mat hidup. Karena ini kode batal solat. Kode batal solat. Ini kode bintang itu. Jadi jangan menangkap bintang itu. Jadi lah itu juga dia tahu apa yang dia lakukan. Kalau apa jadi kalau itu kita tumpang mendapat dia. Ini dari di pangkat itu kita mau pergi di rumah. Baik kalau kita kata kita lama ni kita. Jadi bayar untuk mereka belok kamu ada punya kami kita. Lupa ni juga jadi itu kita mau pergi kita bela. Bina lupa kita. Lupa. Berarti kita lupa. Berarti itu ada lebih kita lupa. Lagi kita ada lupa kita. Tapi dia nak bayar dia waktu bayar. Kita boleh lupa. Maka budak dia adalah simbol mimisa dalam solat dan keluarga. Ya. Oh, tidak boleh kita dah itu, tapi boleh kita dah. Mana mereka yang lebih tunjuk dan kita dah begitu. Maka di balik kita akan begitu. Mereka adalah apa menurut dia sahabat dia kaya kita dah itu, lebih tunjuk. Bahkan karena bila bukan bahkan sahabat ada yang tunjuk sebab anda boleh lakukan dia. Awak
Jadi beda sahabat dengan Idza shalla ahadukumul jum'ah, apabila solat Jumat, fala yusalli ba'daha, tidak boleh solat sunnah setelah itu. Hatta yatakallamu aw yakhruja, sehingga dia berzikir atau keluar dari masjid. Jadi hanya sembahyang sunnah atau sembahyang wajib. Dia duduk dalam Assalamualaikum, duduk lagi sembahyang hanya. Payah selang dengan hati ini atau pergi keluar masjid mana-mana. Hang gebi ni Nabi, dia sembahyang wajib dan sembahyang sunnah hanya. Harusnya jeda. Pakai tempat tek kadang, pergi keluar masjid. Ada yang mana lalu sebab tentang dia dia yang langsung sembahyang wajib kan ada diri. Maka hati dan hati sudah menduakan astagfirullahaladzim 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Betul? Baik langsung assalamualaikum berdoa haju. Idza shallaita subha, apabila salah seorang di antara kalian solat subuh, faqul qabla an tukalliman ahadan minan nas, maka setelah solat itu ucapkanlah Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Fa innaka, apabila engkau mati pada hari itu, kata Allahu laka jiwaran minan nar, maka Allah pasti akan jauhkan kamu daripada neraka. Tujuh kau tak kena kepada tu. Menunjukkan praktek secara berjamaah bila tak ada. Ialah hari itu pegang dua bawah teh di sebelah rumah supaya boleh dipraktek ini. Jadi dia orang tabuk nak amalan tambahan. Biasa ini di masjid halakun Allah majid di mana. Dia lebih jauh kita kata, oh kamu nak majlis taklim. Ilan hidup berkat majlis taklim. Dalam artian ilmu yang utama, bukan yang utama. Ini mungkin kalau juga sunnah mengucapkan Allahumma ajirni minan nar. 1, 2, 3. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, selamat lun dari azab api neraka. 7 tu. Halal. Idza qalatil mar'atu, apabila satu orang perempuan berkata li zaujiha, untuk suaminya. Ada satu orang isteri mengucapkan sesuatu di depan suaminya. Apa yang dia ucapkan? Ma ra'aitu minka khairan qattu, selama aku berkahwin engkau jangan mengak geng. Faqad habita amaluha, semua amalannya dari gadis sampai hari itu hangus semuanya. Dari gadis ibu-ibu beribadah, hanya karena sepotong ucapan tersebut hilang semua pahalanya. Hadir. Ya benar. Idza qama ahadukum, apabila salah seorang di antara kalian berdiri untuk solat di malam hari, falyastaq, maka sikatlah giginya. Nyolah rencana sembahyang tahajud sikat gigi eleng sebab apa benda-benda
Pakanya payah 3 ego dengan tajuk fa inna ahadukum, karena apabila engkau membaca ayat di dalam salatmu wa da'a malakun fahu ala fihi, maka malaikat akan menghirup bacaannya. Kalau dah baca bismillah je kemangin tau, anginnya dihirup oleh malaikat, disambut oleh malaikat, dihirup oleh malaikat. Memang nak tak ikat ego kan tiga malamnya itu mereka yang hirup dah. Malam 3 hari balik ngambil buka na'udzubillah. Yang bebepom apa ya dikai go dengan tajuk. Yang kan malaikat kena mabuk awui tapi mabuk. Tapi gelut kaya mendang imum mangak betul. Yang hek yang hantam mendang imum jadi jik makmum tapi sampai urut buka. Urut ada dikai go cukup hek dia. Dia tak semayangkan malam lebih ada cak. Idza qama ahadukum fi sholati, apabila berdiri salah seorang di antara kalian di dalam solat, fala yughmid ainah, jangan menutup mata. Haji sembahyang tutup mata, dibuka mata. Karena wajib mengetahui gerakan imam. Ada kala dengan mendengar atau dengan melihat. Maka pendengaran dan penglihatan harus aktif di dalam solat. Yo tanya kata maya, mata tutup, imum dah ejak baru ada dulu. Kata ibu kabar tu semaya dewe, ayo ada juga pergi ke kacang maya. Maka ada tanya dulu, maka ada ibu, mana ibu kata. Kaya aku bukan dah. Menjual kita majuri juga beribadah dengan menutup mata adalah adat Yahudi. Jika lewat Yahudi mak buku bit apa bak tembok rata paling keliruan. Keliruan. Hajit tu berdalam dah. Tengku menjual kamu buka mata anak kusyuk. Lu tak kudu. Menunjuk kamu untuk mata kusyuk, yang salah prosedur. Nabi kagak pegang menunjuk kamu sempurna semayang buka mata. Kayu nak pegang untuk mata kusyuk, berarti kusyuk kayu ada betul. Jika kayu kamu tak bayang sesuatu, kapit mata, kita buka mata. Bagi orang yang uncik dia lari, dibayangkan wajah uncik. Tapi kapit mata tu. Pakai pet dia, malak pakai ni lah ada. Sebenarnya dengan kapit mata tu dia. Dia kusyuk tak tu dia benda tu kusyuk. Hana dia tak tu. Kalau hana dia tak pun kusyuk, dia tak ada. Dia kusyuk pun berapa? Kusyuk. Dia kusyuk dia. Allahu Akbar. Kita enggak pakai dia buat kusyuk pakai tinggal kena. Ada kusyuk. Anjinglah tembak lah. Pakai dibayar neraka. Ada tuju. Anjing bayar neraka. Anjing bayar neraka. Berarti yang berkusyuk, yang berkusyuk merasa diri sedang di depan Allah, dikunjung Allah. Nyo yang kucu, la yara siwan mangkur, dia tidak mengingat kecuali yang sedang dia ucapkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni nak kata Allahu Akbar, tapi dalam fikiran dia kata, mak dia ingat semaya. Betul tak semaya ingat? Biasa. Dia kata ni betul kita kamu. Betul. Ibu semaya ingat dia mudah ada hubung juga. Ya ada juga. Hanya ingat kejauh medan nak jadi mabuk, nak tahu berkuih darah, nak tahu cok tengah ayam, tengah ujit. Hanya ingatlah semua. Berbenda ingatnya. Kagijuk oleh Allah. Buat dia tu, tunggu ingat dia. Astagfirullah. Ingat dia dia tak berubah. Astagfirullah. Tunggu ingat ke Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Oh ingat dosa harta diri Allah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Oh maha indahkan nyanyi. Masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Oh kemungkinan gereja, neraka, taubat. Allah yang doa bagi dan doa. Ada bagiannya masing-masing. Baiklah, sebenarnya yang Isya, yang uji. Lalu kalau mau nak bukan, sebab orang berubah. Orang berubah kayak macam awak dia ada sebenarnya. Itu malamnya kena cucu murid dia. Dia buat apa dia cucu kata, bah cucu dia buat kali orang. Dia tak cucu. Mudah tak mudah kusyuk itu adalah menangis, maka hadis dia kusyuk daripada dia. Akhir hadapan sembahyang ini, dia puji tu. Tentu definisi kusyuk adalah sadar kalau Allah sedang di depan kita. Yang kusyuk adalah ini ayat yang kita nikah. La yara siwal maktur. Tidak dia ingat kecuali yang sedang dia ucap. Yang definisi itu. Jadi